I čao ljudi, ja sam Prosojkić i danas ćemo igrati Minecraft EP2 i tu je sad nama Pro Gaming i tu dole smo našli lavu, on je nešto počeo da kopa. Evo vidite, znači samo dva... Hteli smo da snimamo epizodu i ovo bi bila sad treća epizoda, mada mi smo slučajno prestali da snimamo, to jest ja sam glup i tako da... Da, ali evo, iskopali smo 3 bloka i našli smo lavu. Da, 3 bloke samo i ovdje smo malo nastavili da kopamo i eto, ja ću sad malo da kopam. Nije ćemo postavljati kapelson i nemoj da mi buras, molim te. Ovo je ovdje lava isto. A nije ovo, nije plitka lava. Pa da lako da trpam. Ovdje imam dosta lave. Dosta, ali ima tako da možda nađemo dijamant. Da, moram, to bi bilo odmah dobro na početku. Ali prvo iron da iskopam taj dijamant. Tako. Pa da, pa tek moramo taj dijamant, zato što ne možemo pre. Ovdje si trebalo se još neko. Brate, gdje ću padne u lavu mašinu? Postavi tu blokovi. Evo ja imam 6 blokova, tako da ću ja da stavim. A ti isto kad imaš blokove stavljaj blok. Ne da lomiš blokove, ja sam noob. I ljudi morali smo da prekinemo zato što nam je brat ušao u sobu. I nemoj da lupaš! I vidite malo da, samo da čas. I ljudi evo nastavljamo zato što nam je brat lupao. I mi ćemo tako da prekinemo, izvinite ako vas mori to. Da, ali evo mi nastavljamo, mislim... Mi moramo, ništa radili u Minecraftu bez vas. Nismo htjeli ništa da radimo. Imaš baklje? Da, dvije. Imaš ovdje lave, bre. Lavite, ali ja ne vidim. Da. A onda iskopamo ovdje pored. Stavim. Evo imamo tu malo lavu. Pa se tu ne upadne što. Da, idem je malo. Evo ovako tu neće da upadne 100%. Idem je malo ovamo, možda nađemo neku rudu. Šta mi se vi ovdje? Kopam u dubinu. A ja ću ovdje drugi slot. Vidiš gdje sam? Ovdje sam tu pored tebe. A ti ideš ka dole? Ka dole. Ja ovdje baš najbolje. Ja sam naišli na igru. Okej. Sad ćeš onda? Da, pokupi ugled. Evo dobio si tu flint. Ja sam iskopao ovaj. Gravel. Sad ću baš napravim baklje, zato što nemam baklje. Nemaš ti baklje? Ne bre kaki. Ako ne vidiš lijepo izađi i da bi gledalci vidjeli, pa ću ja da ti dam baklje. Ne, vidim ja ovdje malo. Ali možeš da vide oni. Evo da hoću izađem, evo sam ja ovdje kod lave, da se vidi. Vidimo time, evo si ovdje. Vidim ja tebi, tone uglja, tone znači. Hajde, ko ćeš da mi baklje da idemo unutra da kopam? Brate, koliko imam uglja. Ne mogu više da kopam. Sad ću ja da kopam uglja, ali ti mi daju samo baklje. Gdje crafting? A ne mora tu crafting table bi baklje. Sve ću pretvorim baklje. Sve pretvorim baklje i daj mi baklje. Ima samo 12 baklje, a tone uglja. Samo 12, a možda nemam šta pića. Da, nemam šta pića. Imaš drva? Imam jedno. Ovo je svud. Znači možda pretvoriš da imaš, da pretvoriš u 8 pića. Baci para, nisam gledao sam u inventoru. Evo ga tu. Evo ga tu ispred tebe. Sad ako neko uđe ima da... A jesi mi dao baklje? Idite ako čujete nekog u pozadini rezervu oni što nam lupu. Tako da ima ljudi, znači... Evo sve... Ako nas neko provali da snimamo, mi smo mrtvi. Ti postavljaj baklje, mi kopamo jedan pored... 44 baklje imaš. Ali... A ja sam dole nastavio da kopam, a ja ću ovdje malo da stavim da kopam ugalj, a ti kopaj dole. Nisam tačno na ugalj stavio što je cool. Basta, ovo je dobro da... Klip traje 4 minuta i 44 sekunde. Tako da imam još punih 5 minuta. Što je dobro. Jer možemo još malo da kopamo i možda nešto vredno nađemo kao što je iron. Ja
ja ovdje ništa ne vidim. Čekaj da dođem da ti postavim baklju, zato što ne kao... Ej, izvinite. Nemoj! I evo ljudi, nastavljamo da snimamo zato što nam stalo neki like tamo. Gdje treba da ti stavim baklju? Andrija? Ovamo kod mene. Ja si izgubio. Pa evo si, gore sam, iza te... Izgubio si. Evo se. Gdje da ti stavim baklju? Ovamo dole dođe. Evo. I tu staviš dole. Da, kako da ti dam polovinu baklje? A to ne može na Minecraft. Ja barem ne znam, ali... Može. Može. Kopaj kad ti zatreba baklje, ja ću samo da dođem. Znam samo... Evo ja ovdje, već imam dosta ugalja. Koliko imam ugalja? Imam samo 12 komadi i 6 ovih veštačkih. Kako mi to kažemo veštačkih ugalja? Saba. To sam ja tu. Mi zajedno snimamo zato što on je već snimao, imao je 4 pretplatnika. Da. Ali snimao je samo jedan dan, ali tako nešto, 4. Pa tako nešto, da. 2 dana je snimao i već je imao 4 suba, što je dobro. Ali... Čekajte ljudi. Evo nas ljudi, nastavljamo nakon kratke pauzice. I ovdje više nigdje ne vidim ugalj. Jer ga nema i... Ja sam ga uzeo jedan, ovdje ti bio gore. Ako si? Jel ti treba negdje torč, inače idemo gore? Inače mi treba torč, ali neću više da kopam, ajde idemo gore. Vjerojatno je dan. Vjerovatno. A i vjerovatno... Izvinite ako čujete nekog gore. U pozadini. Da, u pozadini, zato što ovdje su nam roditelji tu ispred sobe. Jer Nama je Slava, mislim mom bratu. Meni je Slava Kikiju, tako me Antija zove. A svi Ja njegov Andreju. I ajmo tu ostaviti nešto pomeri se. Nešto što nam je nepotrebno. Ajde, evo... To su graveli. Vrata, drveni kran. Zemlje. Evo cobblestone možemo. Stvari ne baš cobblestone. Dobro, neću sve staviti. Ovo je Anderside. Nije. Granit. Trska. Veštački ugalj, da stavim. Evo stavit ću nekoliko komada ovog uglja. Evo, i stavit ću 3 veštačka uglja. I to je to otprilike. Evo da stavimo nekoliko baklje da imamo za svaki Snimat ćemo i Royal zajedno. Da, Mi u zadnju klanu. Evo imam 29 baklja, to imam 10 česta ako ti zatreba baš. Napolju izgleda svanjava, mislim, lijepo je. Ti si napolju. Ja sam napolju. A ljudi, izvinite, mi moramo kratko pauzicu. Uzeli mrak. Već mrak. I evo ljudi, mi smo se vratili sada nakon kratke pauzice. Mrkli je mrak. Mrkli je mrak napolje, kaže Andra, a mi smo samo presali 5 sekundi da igramo. A kako da slušamo ovo i torč ovdje? Možda da slušam blok. Evo ja sam slušao nekako, znači slušao sam blok pa sam ponovno postavio. A šta? Ajde kopim rudnik, mislim, nema šta drugo da radimo, stvarno, napolju je mrak. Da, nemamo šta drugo da radimo u ovaj svijet. Nemamo krevete, ovce, ne znamo gdje ima. Tako da, u onaj svijet što smo igrali sa Savom, možda ćemo ga nekad snimati, imamo 3 kreveta za sva trojicu. Da, to sa Savom, sa našim mlađim bratom što je lupao. Da, izvinjavamo se, znači mali brat nam je lupao i mi snimamo samo još 9 minuta i moramo za minut da prekidemo snimanje, a možemo i sada. Možemo sada, nema šta da radimo. Ajde za minut, ajde malo da kopamo rudnik pa ćemo da prestanemo, ovaj minut. Možemo malo više od 10 ovih. Jel može? Malo više šta fali. 11 minuta, tako nešto. Sada znam što ti nisi pravio duge klipove. Pa to ti pričam. Mnogo ti telefona da zauzima, mnogo ti video da zauzima posle memoriju. Ali što... Ajde mi ćemo ovdje sada prekinemo, ljudi. Ajde što i meni i bratu. Da, možemo mi sad ovdje da prekinemo baš ovaj video. Baš ovdje. I ljudi, evo ovdje ćemo da stavimo sa ovim videom i čao ljudi, pozdrav sve.